Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang nokni logi tongo Orupa. Tabuksa jorni nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Lefunga RD block ni bising khopjak Gamsa Kwpra, Obichoron tei Birmohono kwtal panchayat tei block store phiyogwi rwjakha tini chasalo, aro manjakha Montri Ratan Lal Nath tei EM Runal Debbarmano khobwi tei kubunirok. Lefunga RD block ni bisingo khopjak Gamsa Kwpra o kwtal panchayat habanok phiyogwi rwjakha tini chasalo. Tini o pandao kwtal panchayat habanok phiyogwi rwnai wngwi manjakha TTAADC haphangni borom gwnang EM Runal Debbarma, Montri Ratan Lal Nath, borokno karwibo manjakha Lefunga RD block ni BHC chairman Ronobir Debbarma no khobwi block BDO tei chairman rok. Aboni logi Lefunga RD block o bo kaisa block store phiyogwi rwjakha. Tei Obichorono bo kwtal panchayat phiyokjakma logi Birmohono bo kwtal panchayat phiyogwi rwjakha. Jotoi kwrwngtham panchayat tei kwrwngsa block store tinini o salo phiyogwi rwjakha. তিনটা অফিস করতে যাচ্ছি। আমরা ধীরে ধীরে পুরা জনজাতি এলাকায় যাতে আরও বেশি পরিকাঠামো উন্নয়ন। আপনারা জানেন, এর মধ্যে আপনার অবিচরণের স্কুল বিল্ডিংয়ের দ্বিতল ভবনে বিল্ডিংয়ের কাজ শুরু হয়ে গেছে। অবিচরণ বাজারে আমরা এটাও ডাবল স্টোরি দুটো বিল্ডিং একসাথে, সেখানে কাজ শুরু হয়ে গেছে। এছাড়া আমরা প্ল্যান করছি আপনাদের ট্রাইবেল এলাকায়, বিশেষ করে যে লেফুঙ্গা ডাইনমারা, লেফুঙ্গা ডাইনমারা পিডাব্লিউডি যেটা রোড আছে, এখান থেকে মধু চৌধুরী অবিচরণ, মোহনপুর টু অবিচরণ যে রাস্তাটা, অর্থাৎ সেটা গিয়ে সেটার সাথে লাগবে ভায়া মাইকরপাড়া, সেই একটা নতুন রাস্তা হতে যাচ্ছে। আবার আরেকটা রাস্তা অবিচরণ বাজার থেকে উদয় সেনাপতি পাড়া ভায়া অবিচরণ ভিতর দিয়ে, অর্থাৎ অবিচরণ পাড়া একটা আছে, এই পাড়ার ভিতর দিয়ে উদয় সেনাপতি হয়ে এখানে একটা রাস্তার কথা আমরা চিন্তা করছি। আরেকটা রাস্তা কামারঘাট অবিচরণ road two Baniapara via Baniapara ICDS office, এখানে একটা আমাদের রাস্তা। এছাড়া রিপ্লেসমেন্ট একটা বেইলি ব্রিজ আছে, আর এবং সেটা হলো বীরমোহন ভিলেজের সোনাই নদীর উপর। এটাকে আমরা আরসিসি ব্রিজ, যাতে বড়কাটালের সাথে যোগাযোগটা ভালো হতে পারে, সেজন্য সেটা আমরা করতে যাচ্ছি। এখন কাজ already work order হয়ে গেছে, যেটা আমরা যুবতারা সংস্কৃত কলেজ ইউনিভার্সিটি যেটা, এখান থেকে একটা রাস্তা টু সিপাহীপাড়া এবং এখান থেকে নবচন্দ্র ঠাকুরপাড়া এবং খেরুয়াপাড়া হয়ে টু কান্দাহাটায়, কান্দাহাটায় পর্যন্ত পুরা রাস্তাটা already work order হয়ে গেছে। কাজ 5-7-10 দিনের মধ্যে যেদিন কাজটা শুরু হবে, সেদিনও executive member, PAC chairman সহ আপনারা যারা, সেখানেও আপনাদেরকে নিমন্ত্রণ করবো। এছাড়া একটা একটু গুরুত্ব দিতে হবে, এখানে বিএসি চেয়ারম্যান আছেন এবং আমাদের রুনাল দেববর্মা আছেন, আমি executive engineer PW বলছি, বা যারই কাজ, কাজ কিন্তু ভালো হতে হবে। Mayor Deepak Majumdar ni manjakma bai Hamkrai songo philsni sisa songjakma salno rwksawi thwi rwma sikathai songjakha. Salgrabai Bazarghat amchaini Hamkrai songoni philsni sisa songjakma salno rwksawi songjakha kaisa thwi rwma sikathai panda. O thwi rwma sikathaino chengwi rwnai wngwi manjakha Agartala Pur Nigomni Mayor Deepak Majumdar. Bono karwibo manjakha amchaini corporator Sompa Sen Chaudhary, club ni kasko Probon Sahano khobwi tei kubunirok. Pandao kok nana thangtini Mayor Deepak Majumdar saka, blood bank rogo thwi nangmani tei manthok rwnani bagwino o thwi rwma sikathai. Montri okrani koimung bai haste gwnangwi thwi rwma sikathai khlai phaio hasteni lukurok. Haini bagwi tabuk bemar rokno thwi rwna bagwi aswk kurina nangliya. Omo hai samung kotoro hasteni kwbangma thaini lukurok bwskango agugwi phainani bagwi koimung narwkha Mayor Deepak Majumdar. রক্তদান করবেন এবং আমাদের রাজ্য সরকারের স্বাস্থ্য দপ্তরের চিকিৎসক সহ প্যারামেডিক্যাল যারা স্টাফরা রক্ত গ্রহণে সহযোগিতা করবেন এই শিবিরে, প্রত্যেককে আমার অনেক অনেক শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ। তো রক্তদান মহদানকে সামনে রেখে এই রাজ্যে বিভিন্ন সরকারি এবং বেসরকারি বিভিন্ন ক্লাব, সামাজিক সংস্থা, স্বেচ্ছাসেবী সংগঠন বিভিন্ন সময় রক্তদান শিবির বা রক্তদান উৎসবের আয়োজন করে থাকেন। তো আমাদের নির্বাচনের আগে এবং নির্বাচনের পরে আমাদের রাজ্যের যে 14টি ব্লাড ব্যাংক, যেটা নিয়ে 12টি সরকার অনুমোদিত, দুটি বেসরকারি ব্লাড ব্যাংকে রক্ত স্বল্পতা দেখা দিয়েছিল। আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা সারা রাজ্যবাসীর কাছে, সমস্ত ক্লাব, সংস্থা, ব্যক্তির কাছে আবেদন রেখেছিলেন রক্তদানে এগিয়ে আসার জন্য, রক্ত স্বল্পতা দূর করার জন্য। আমরা জানি যে এই ব্লাড ব্যাংকের যে চাহিদা এবং যোগানের মধ্যে ভারসাম্য রক্ষা করে এই ধরনের স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবির। যত বেশি শিবির আমরা করতে পারবো, ততই আমাদের রক্তের স্বল্পতা থেকে আমার ব্লাড ব্যাংককে আমরা বাঁচাতে পারবো। মানে ব্লাড ব্যাংকের রক্তের প্রয়োজনে যেটা দরকার, সেটা কিন্তু এই শিবিরের মাধ্যমে পাওয়া। তো আমরা যারা আজকে এই রক্তদান শিবিরে অংশগ্রহণ করেছি, আমি বলবো তাদের জীবনের সবচেয়ে ভালো কর্ম আজকে করছেন এবং মানব ধর্ম পালন করছেন। কারণ রক্তের কোনো বিকল্প আমরা আমাদের বৈজ্ঞানিকরা বা আমাদের কোনো কোথাও তৈরি করতে পারেনি, কিন্তু রক্তের বিকল্প বলতে এই মানবতা, মানবিক চিন্তা ভাবনা, যে দৃষ্টি Tipra Motha bodolni bike rally lam rwlaikha chasalo. O bike rally o North Takarjala Remchini rwngnokni thwngkhorani simi chengwi Khumulwngo phai mwthangjakha. Chasalo Tipra Motha bodolni sengkrakrok kwrwng kwrwng amchai kitingwi bike rally ni bagwi lam rwlaikha. Takarjala amchaini Salgrabai Takarjala Remchini rwngnokni thwngkholani simi o bike rally chengwi Jampuijala, Belbari, Chompoknagar twikhe Khumulwngo phai mwthangjakha. Kokthumnaini bwskango 12 Takarjala amchaini MLA Biswajit Koloi sakha, o bike rally songchajakmani naharmung wngkha amchaio tongkwchang narwgwi tonnani bagwi. Kwbangma samung sitra tangnairok amchai bisingo hoda derarwi sitrarwi tongo, aborokno kasunani bagwino tinini o bike rally songchajakha hwnwi sakha. Belai hambai. Noni media no belai hambai yapharo. Tamni hwnbale norok chwngbai baksa satung kwpramma o tini haini hai chini bike rally o norok participate khaiwi norokno bo chwng nukha. Chwngbai baksa baksa chwngbai rally khai phaimani bagwi ambai nono pai pai hambai yapharo. Tini chini 12 Takarjala constituency ni Takarjala, North Takarjala school ni simi chwng kaham khe gathering khai naithok khaiwi chwng bike rally khai phailaikha. Bike rally khai phaiwi chini agin route map to sajakno no Bonkumari tei chini phaiwi Jampuijala, Bonkumari, yango phai Khumtaiya, Bikram Molsom, Champaknagar main road kawi chwng Montfort twi phaiwi tini oro Syndicate o phai sok paikha chwng oro lastly complete wng phaikha. Tai chwng belai omono chini message tongo, ang kahim sakha je tini chini o bike rally kuno agenda kotor bo hinwi mano, chikon bo hinwi mano. Area o santi tongnani bagwi, area o kisu kisu violence khainani chesta khai tongo, jeta duskriti hinwi mano, jeta somajrohi hinwi mano chwng. Omo hai borok rok chini area o habwi, mane tamoni sanai bono hor hor rogo bike twi habo, mane ekta usringkhol ekta srishti toiri khai tongo, ekta poribesh nosto khai tongo. Oboroni birudde no tini o je bike rally, je tini je somabesh hinwi mano kaisa. Kaisa chwng omo chini Tipra Mothani warriors rok ekta wansuk laikha chwng area o kaisa peaceful kaisa chwng bike rally chwng khainani dorkar. Ambai tini o bike rally chwng khaikha. Tamil Nadu o philbwrwi All India Adivasi Adhikar Rashtriya Moncho ni conference o machana bagwi chasalo Tripura hasteni khorok 33 rok lam rwlaikha. Chasalo Tripura hasteni khorok 33 ni kaisa delegates bodol lam rwlaikha Tamil Nadu ni Namakkal o philbwrwi All India Adivasi Adhikar Rashtriya Moncho ni conference o manjakna bagwi. O conference ni bisingtwi khorang tisajaknai Adivasi rokni twiwi ha, bolong, swrwngnani raida no kwrak khainani wngthun. BJP Central Government ni kosom raida Forest Conservation Act 2023 no nonani wngthun. UCC bill no nonani wngthun. Obono karwibo Tripura hasteni Tiprasarokni hamkraini samung khaijakna wngthun. 125th Constitution Amendment Bill no pass khlaiwi ADC no teibo phan boksina wngthun. Kokborok kokno 8th Schedule o danani wngthun. Obo hairok sanmungno karwibo juda juda sanmung twi lam rwlaikha. Gonomukti Porishod ni tangphang Radhacharan Debbarmani twi duljak bai phungni dam dogo malkhung kologo sogwi laikha tei malkhung kolok kalaiwi lam rwlaikha. Chwng tini Gonomukti Porishod, UAF, BUC ni torof theke Adibasi Odhikar Rashtriyo Moncho All India choturtho Kendriyo Sommelon Tamil Nadu ni Namakkal o wngnai. Oboni bagwi chwng tini o jaga 29 jon delegate, chini total 34 jon delegate, 29 jon delegate chwng tabuk Namakkal ni uddesho thangwi tongo. Taklai chini je sommelon ni mul awas wngkha je bon songrokkhon ain, je forest right ni bisingtwi borok je bon ni odhikar mamani, ei odhikar no seknaini bagwi je tabuk kendro sorkar je ain tongmani, o ain no rosanani ebong ECC khaiwi borokni je gonotantrik odhikar, bishesh khaiwi Tiprasa rokni, upojati rokni ba onnanno dhormiyo songkhaloghu boni je odhikar ni upore je akromon, ei akromon no protihoto khainani bagwi chini taklaini sommelon khorang tisajaknai. Aboni loge jol, jomi, jol, jomi, jongol ni je odhikar, ei odhikar no seknani bagwi je somosto rajnoitik sorojontro cholimani, bono je kono mule kasunani nangnai. Ar orthoniti dabi dawa to tongnai no, borokni desh khe taklai Delhi o Narendra Modi sorkar phaimani pore borokni desh khe upojati tongsini borok, boli tongsini borok, bwrwi, borokni upore je somosto borokni odhikar ni upore je akromon, bono orthoniti upore akromon, samajik ni upore je akromon, ei akromon no protihoto khainani bagwi no chini sommelon khorang tisajaknai. Rwngswrwngnairokni scholarship jwngjalno twiwi kokthum panda khlai saka Tribal Welfare Department ni Director S Prabhu. Hasteni rwngswrwngnairokni stipend eba scholarship manya wngwi jwngjalo kwchaui waire wai hasteni Tiprasa hamkrai bedego hai khe ba Tribal Welfare Department ni thani deputation rwlai khorang chirik mokorok wngmani hasteni rwngswrwngnairok. Obono twi chasalo press meet khaima bai joto jwngjalrokno swrai swrai khaikha Tribal Welfare Department ni Director S Prabhu. Bono karwi bo manjakha Joint Director Shashwat Sen, Senior Research Officer Sukanto Pal, Inspector Abhijit Jamatia no khobwi Inspector Kishan Debbarma akhosong. Press conference, वो post matric scholarship issue, क्यों ये fund disbursement for students के लिए कैसा वो देर हो गया, ये थोड़ा एक्सप्लेन हमारा tribal welfare department से थोड़ा एक्सप्लेनेशन दे। Ministry of tribal অ্যাফেয়ার্সের যে স্কিম অনুযায়ী আমরা আমাদের এসটি স্টুডেন্টদের দিয়ে থাকি, সেটা স্ট্যাটাস বলছি। 2022-23 শিক্ষাবর্ষে 37,832 জন eligible student apply করেছিলেন এনএসপি পোর্টালে। তার মধ্যে কালকের দিন পর্যন্ত আমরা 37,323 জন স্টুডেন্টকে ওনাদের অ্যাকাউন্টের মধ্যে ট্রান্সফার করতে পেরেছি। 509 জন স্টুডেন্ট আজকের দিন পর্যন্ত এখনো বাকি আছেন। এই বাকি থাকার কারণ ওনাদের কিছু টেকনিক্যাল প্রবলেম আছে, ব্যাংকের অ্যাকাউন্টের সমস্যা আছে কিছু, কিছু government of India থেকে আমাদের ইনস্ট্রাকশন এসেছে হোল্ড করে রাখার জন্য, কিছু ইনস্টিটিউশনের ফেক বলে একটা ওনাদের এনকোয়ারি হচ্ছে। এইসব কারণে 509, 509 জন student pre matric scholarship, post matric scholarship আমরা হোল্ডে আছে। এক্ষেত্রে একটা আমি আপনাদের মাধ্যমে সকলের দৃষ্টি আকর্ষণ করতে চাইছি, জনজাতি কল্যাণ দপ্তর থেকে আমরা সবসময় চেষ্টা করি সময় মতো স্কলারশিপ যাতে স্টুডেন্টদের অ্যাকাউন্টে গিয়ে পৌঁছায়, কারণ অনেক স্টুডেন্ট আছেন যারা রাজ্যের বাইরেও পড়াশোনা করেন, ওনাদের সময় মতো স্কলারশিপ অ্যামাউন্ট দিতে হয়। তো সেই ক্ষেত্রে একটু আপনাদের মাধ্যমে সকলকে অবগত করছি, বিগত বছরে স্যার বলেছেন আমরা যেন যতজন যোগ্য এসটি শিক্ষার্থী আছেন প্রত্যেকে যেন পোর্টালের মধ্যে দিয়ে অ্যাপ্লিকেশন দাখিল করতে পারেন, সেই লক্ষ্যে আমরা প্রায় আটবার আমাদের যে টাইম সময়সীমা ছিল সেটাকে আমরা বর্ধিত করতে হয়েছে এবং বর্ধিত করার কারণে প্রায় 37,832 জন স্টুডেন্ট সেখানে অ্যাপ্লিকেশন দাখিল করতে পেরেছেন এবং ইতিমধ্যে 37,323 জনের অ্যাকাউন্টে আমরা পেমেন্ট দিয়ে দিয়েছি টিএফএমএস এর যে সিস্টেম আছে সেটার মধ্যে দিয়ে। তো সেই ক্ষেত্রে আমি একটু উল্লেখ করতে চাইছি, ministry of tribal অ্যাফেয়ার্সের যে নতুন যে গাইডলাইন, সেই গাইডলাইন অনুযায়ী ওনারা আমাদের যে একটা শিক্ষাবর্ষের যত টার্গেট থাকে তার 50 শতাংশ, 50% ফান্ড ওনারা রিলিজ করেন। সেটা আমরা কমপ্লিট করার পর ইউসি এবং অন্যান্য প্রয়োজনীয় ইনফরমেশন দেওয়ার পর ওনারা ওনাদের সাইড থেকে বাকি 50 শতাংশ ফান্ড আমাদের দেন। তো এই বছর 22-23 শিক্ষাবর্ষের জন্য আমরা ফার্স্ট ইনস্টলমেন্টে 24শে জুলাই 2023-এই 22,573 জন স্টুডেন্টের অ্যাকাউন্টে আমরা 43 কোটি 82 লক্ষ টাকা আমরা দিতে পেরেছি। তারপর যে সেকেন্ড ইনস্টলমেন্টের যে টাকা, সেটা আমাদের কাছে ministry of tribal affairs থেকে 5th September 2023 আমাদের এখানে আসে, যেটা আমরা ফিনান্স ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে আমাদের যে একটা অ্যাকাউন্ট থাকে, যেটাকে এসএনএ অ্যাকাউন্ট বলা হয়, নির্দিষ্ট একটা অ্যাকাউন্ট থাকে পোস্ট মেট্রিক স্কলারশিপের জন্য, সেইটাতে আমরা 12 সেপ্টেম্বর ট্রেজারি থেকে আমাদের ব্যাংকে আসে। তারপর আমাদের দু একদিন একটু ওয়েট করতে হয় সিস্টেম অনুযায়ী, কারণ আমাদের যে অ্যাকাউন্টে টাকাটা আসে সেটা নিজের অটো রিফ্লেকশন হয় আমাদের যে পোর্টাল, যেটা থেকে আমরা পেমেন্ট করি, সেটাতে আমাদের এখানে যখন ভিজিবল হয়েছে, সঙ্গে সঙ্গে আমরা পেমেন্ট কমপ্লিট করে দিয়েছি। এক্ষেত্রে আমি আপনাদের মাধ্যমে সকলের দৃষ্টি আকর্ষণ করতে চাইছি, অনেক স্টুডেন্ট ইতিমধ্যে ফোন করেছেন আমাকেও, আমার যে যারা কাজ করছেন ওনাদের, যে ওনাদের অ্যাকাউন্টে এখনো ঢুকেনি। আমরা এরকম কিছু স্টুডেন্ট যারা আছেন, ওনাদের অ্যাকাউন্টটা চেক করে দেখেছি, সেগুলো ব্যাংকে পেন্ডিং আছে। অনেক সময় কি হয়, ধরুন পেমেন্ট আজকে করলে সঙ্গে সঙ্গে কিছু ব্যাংকে ঢুকে, কিছু একদিন দুদিন সময় নেয়। তো আমি সকলের কাছে আবেদন রাখবো, আপনারা একটু ধৈর্য ধরে দেখুন, এক দুদিনের মধ্যে যদি আপনাদের ব্যাংকের যদি সব কিছু ঠিক থাকে, তাহলে এটা ঢুকে যাবে। অনেক স্টুডেন্ট সকালে যারা আমার কাছে ফোন করেছিলেন, এসএমএস দিয়েছিলেন, ওনারা কিছুক্ষণ আগে কনফার্ম করেছেন যে, "স্যার, আমরা টাকা পেয়ে গেছি।" Phatar hasteni Tripura hasteo yaktun khlaijakma kwbang rangmarini kok sitra romkha Bajarisora thanani police. Logio malkhung mothornaino khobwi khoroknwi rokno romkha police. Tripura hasteo yaktun khlai tongma jora Bajarisora Churaibari-o lori malkhungo khok 300 eba 3 crore rang barini cough syrup mankha naimwthangrok. Romjakha khoroknwi yaktun khlainai. Thangnai salbrwio Bajarisora thanani naimwthangrokni ulnwi kotor kaham bwthai manmani mari omo. Chasal aichugo huijak koktwmani bisingtwi amchaini police in-charge Pranab Milini twidulmung bai rutumung chengwi kaham bwthai mankha naimwthangrok. Saimankha phatar hasteni Assam wngwi Tripura hasteni hapjrobo UP 800499 lambarni khungsa tiles twijak malkhungo rutumung chengwi aro kai 25 carton-o kai 34 sai 20 botolo cough syrup mankha. Hatio rangmari wngkhe khok 300 ni slai rangmari kwbang. Patimung bai kwrwngjak lori malkhung mothornai khobwi logio tongnai Chandrasekhar Tiwari tei Ramsekhar Tiwari romjakha kwnwi nokno Uttar Pradesh hasteo. Tabuksa jorani Kokborok koktwma amsa jorano kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi cherwi naitongdi Swrangchati.